Ketika kamu batuk atau bersin, terjadi pelepasan percikan cairan dari tubuh kamu yang mengandung bakteri atau virus. Percikan cairan tersebut dapat menularkan penyakit ke orang lain. Untuk mencegah penularan tersebut, kamu dapat melakukan etika batuk dan bersin dengan benar melalui langkah berikut. Ketika kamu batuk dan bersin, kamu dapat menggunakan tisu atau sapu tangan untuk menutupi hidung dan mulut kamu. Itu cara yang salah. Ini cara yang benar. Jika kamu tidak memiliki tisu atau sapu tangan, kamu dapat menggunakan lengan bagian dalam ketika batuk ataupun bersin. Kamu bisa menggunakan masker ketika kamu batuk ataupun bersin. Hashim! Buang tisu dan masker ke tempat sampah. Setelah kamu batuk atau bersin, jangan lupa mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Atau kamu juga dapat mencuci tangan menggunakan cairan hand scrub. Dan ingat, jangan membuang dahak di sembarang tempat. Damn.